Time get so serious, yuh haffi careful how yuh live. Because as yuh start fi live fi God, devil deh deh fi create mischief. And that is why yuh haffi know God and have di warrior spirit within, so that when devil come pan attack, yuh show him a who run things. Now, after mi deh pan mi knee one night, a talk to God and feel so nice. Di devil come to mi bout him a go attack mi and mi family life. Mi seh, "Aye, yuh know who yuh talking to? Yuh know who yuh dealing with? Mi is a blood-washed child of God. Don't mek mi get spiritually aggressive." Mi seh, "Weh yuh a come molest mi fah? Yuh nuh see seh mi deh pan God business? If yuh think yuh badder than him, touch mi or mi kids." Mi seh, "Mi is a prayer warrior, and mi nah ramp wid yuh, Satan. Mi know Jesus, mi have di word, so yuh better move along." Hear weh di devil seh now. How him must get mi one day, and him nah stop till him win, for mi and mi pickney dem must decay. Yuh see, after him seh dat, mi tan up pan mi foot, and mi buss out inna one laugh, cause mi couldn't believe mi looks. Mi seh, when mi look round mi, mi see three a God's angel surround mi wid a sword a protection, and mi just send Satan back to di pit of hell. And so mi feel so glad fi share dis testimony wid others, to tell unu dat Satan is alive, but as God pickney, we is covered. Covered under di blood a Jesus, protected by his hand. And all we haffi do when trouble come is just to just stand. Stand pan di word a God. Stand up like a warrior. Stand up and mek di devil know yuh know di power of prayer. So thank yuh, Jesus, fi yuh angels. Thank yuh fi di cross. And thank yuh dat yuh live daily inna fi mi heart.